Shalom amaina ni masih bakal Yesus Kristus. Berbuka da baju makan ini sarang wasi pula betul. Dalam berbaju Yakub pada 5 ayat 7 ilu Bezara di mana taruh melo pelangi tidak bisa membuat mana dede. Bami bolong ke demi pembase yang mira khalifuset. Iru kibaso so aya izai base buat dana si babuli ana sonowi baba mologo tedenya bakfania ire di tema do sifana bate usafuria bayami goy bami mologo tedeni bami balbaloi nya aro dedo no asa traso so ayande bai nya ngaro kena bami ya mira telefuse fa bai te hupa mi hiza somo isa dan huku ada minha família do baba na famakau baba mologo tudo ada zama ele anda sino fawo badin so aya ya mira telefus iza te fawo bu zino mana tedora no mirongo bana hayubi anda tedania balu so aya banu mirongo menos aku si baite de so aya baso ke ta manade he amaya ida aka ini banua jenaga mafaima ba mafuno karumali de kema bawa boleh yang ini de jenaga mafuno yadu shalom amaina obo pada baji mafande metula ora hurudu ita obulo ita bersama baba numu aya Yesus Kristus baba mono taromelo balai tera mana na satan de sawgel le sifarai kada zoaya niro kita bamoto banos bahalewa da derwada fo fanunda vou fazer aí uma festa nem falou da magia aqui no Ifaú. Fatua lama tu da rumah lubalangi ande tak terus da notaru di minggu pertama bawa sifu. Artinya siwa awal kalau lalu bawa siwa. Fano fuba kabadal kerja berubah hidup sagi tema bapak. Apakah si tido ita masa lu? Hawa bapak dan ibu masih bapak Yesus. Atau terus da minggu silang. Ba mission bawa tuhare duria sumusuda de baganoni artinya não terá outro fato saída não merdeka kita secara Kristus não ofita da firman Tuhan kalau mai lobana artinya ada usuf mi bisa kita setiap masa ufur eluania nasi setiap ufuri masih so masa waktu untuk bertobat nasi makin meningkat makin setiap babai baholi abolo ena manisto do baba mati surah Yakub ade pasal 5 atau surah Yakub mafefu ni surah Yakub eno ni lobalangi bago ite de dunia ya ira de baba no durande ena doji eno ni banwa suaya bahasa bala so masih lobalangi ni falwa ama ina ni masih pakai Yesus baba uriande acesse sua budada, acesse honor dada, acesse sua busi dada, heba keluarga, kesehatan, ekonomi, kalau bandono mafefu. Tetapi bagi mereka dia fully ingat kita. Ena ya ita ni foto ija mati ke soaya Yesus Kristus. Ena doji sangar o tebe ke Yesus Kristus baite pula. Ena mati ke Yesus ada sobanat tebe ke sama. Ena hasambalo ita sama luas somasi lo balai. Ada yang mana kita tiba si makan di amaina tahat tedeu babai fatah tahat tedeu babai fatah nata baso morofuri bazura moze ilisagel walono nono Israel mete baila taha wangarengar mete baila taha busi de zaga wakora balatahi geno de nono Israel satu itu Babila taiga ada tiro mo krobalan bangu fulu ihu kilo lomalangi ifalua galita ada babang hori mo dalam ahyar bahis sebagian fefu pemungkana muda kesana do dan tabasu ajura moji faza do famosi faza felezara ayat itu artinya benar-benar khada baji malku ane ya ita di foto sama Yesus ena benar-benar ita baik alio abudu alio fatah ada yang bagi cerita tahat Deus babai fatah di mana ke datu ho ala tebula bamalua somasi
Hadia ia rumah syur. Abolo ogosan. Bawa makhirnya, bawa masih ya i. Bahifi fugoi, bawa masih udah tadi pusat. Dah udah masih. Hei bisa gaya nabi tebulu ita bada. Aini ita mafifu ama ini. Faurida terserah ke seutuhnya. Hanya ia so proses, tabe tertenafur ia, tabe balasida ia, sehingga setiap gerak gori dan langkah da fangirang-irang da hasambalo da lete bulu bawa maluan sumasih malam. Ya ita di foto sama tiku Yesus, dia bisa ya. Gofa de toy. Anda mana keda forsa tesala aro de boy mah. Aro de boy mah haruna. Ibe keda basura ya kubuan de 5 rabas itu. Ofeta basi kawajiwan. Amai dolan hasono. Sombaloi baloi. Wa so Deus o fofana. Barreiro, safuri, não tá ilha de sangue, babocapo, babolas. Lá beto ginesi, lá facuini ralas, lá tan. Sehingga beberapa halarawa, ofet halawa. Baka pada oya babude dan orotu. Zono genaha, genawe de sama kikotela, sama kikomul, sama buane 5, rabas itu. Ofeta basi kawajiwan amai dolan hasono sombaloi baloi wa so Deus o fofana barreiro safuri não tá ilha de sangue babocapo babolas lá beto ginesi lá facuini ralas lá tan sehingga beberapa halarawa ofet halawa baka pada oya babude dan orotu zono genaha genawe de sama kikotela sama kikomul sama kikomu tetapi tetap batahan itu lefatai ira maafim la simpro si kamu fabulur la beda ugalu hama ira kiyo bala sehingga apa yang terjadi melefatai ira tetap kerja ke maina termuawa mungkin fabawa tola la masih lagi masih la nikmati faurira ira onora keluarganya telifusur. Anda basi makhe, anda mau ifaro de aro de boi mangara hena soda de yeso na nonor de batok kromalangi babangane basura Filipi faza ayati ona de iwa na soda de boi bushi de migo fada ya ba na soda de miandem mi ohi babangande khenama mi ohi babangande kromalangi si fofa lulu basi fofanga de bapang de song noro de data ikhunia ngare de data de ikhunia sehingga bakabada dan otomatis dan tebul sa bakhunia sehingga samala ita samalo sumasi so ai samalo sumasi lo balai saru baba mati banut baba banut tela ini wao gofu hadiah ia sabude de ni oi baba ngande depan nama mati tidak ugal balai tidak terima. Luar biasa Bapak Ibu. Hadiah sabu dedeme nioi babangan depan nama mati tidak ugal balai tidak terima. Tetapi pertanyaan pada apakah mampu ita? Apakah nota rumah silo balangi? Apakah ita ada nota tahada duda? Apakah ita ada lefatai? Apakah sindu ita solo rumah silo balangi? Apakah nuaro duda malu? Anda ingat kita basi malu anda baik. Nuiwa ukai bapangan si fofangalu fangan fana semua. Tahu akhirnya meno ya ia zaman terus khedana di bafi. Ya ia zuh kedanu de kena sidang baik lupan fefu awala tato akhirnya apalagi ita fefu gusi de dengan awala jadi si mustahil nata to akhirnya azura yohane da yohadani adani badai kubau
Isa bakabata iok insu aya iok lo balai, tetapi tamege harus mampu ita tafalu masih sehingga ada tahan. Ada dalam mana-mana ia ada baru nekin isu mana ada daga fanita. Tapi hana masa di funono aya. Mana ada daga fanita. Mabe fase batama segala macam mafalu ada tetapi hana di funono ama ina ni masih bak Yesu. Le dozi sifat masuk aya sifat makhluk mana ada banozo. Hasolo so masih nama. Artinya mungkin suka mungkin so taha. Fareso de besakan. Fareso sakali sehingga ada mangada do to ufunan. Boy mangada ita dengan muka atau fotongan silebak tetapi dengan faohab dun sifat fangalulu ita kena. Sehingga dengan iman bapa dan ibu tola mampu ita mafif wadapi. Na bazurai berai fizan lazara da ita famatian pada dan bafaru. Ya fefa de saudara so ayah be kema baru de saudara so ayah no kaila la kema saudara no fambu keluar kau saudara no fambu no saudara no ufada na fuk hawara dan sampai kapan ita mengandung sampai kapan ita sabar sampai kapan ita tataha doda yang ibu bakal ada lagi irugi baso zangukuan masuk Yesus hawara batasnya tataha doda baru sosoda istilahnya so batas kesabaran badar melo walai majin kedal hati batas ofeta paurida zamosa mi fefu abrada dania pasti dania bisa ofuna zabi anda ita ni masih bak Yesus basara Tesalonika 5:20 baik itu apapun dah tetap berdoa tok khuni fuli semangat khuni fuli noroda dunia menoya ya ama keda jonoroga basama ugu lete bula malos masih belangi dua tahat deu ba boy bau musot de deu tahat deu bau musot de deu ama ina ni masih bak Yesus bayati siwa fulu ya eu giflezana beke da duma da bakawala domua boy fatah ita boy mangar-ngar kenabuda boy tabale lo balangi dan abuda boy tabete tunafuda nabuda tetapi hasam balik lo balangi bawa na terde no beke da duma simana bana hayobi bay bisa gigi lo waya Yesus Kristus o yang amala zolo ya melono sama kau ya tetapi selalu sokenya bana haterde selalu sokenya famuso ya de lo balangi fefu ngabalada bay fulifun babangan ke lo balangi sehingga apa yang terjadi proses demi proses tola imam puka tola ijalani ma fefu selesai ke visi misi semana dia bila taila ni neva makau ama ina sampai la dia keluarganya formonia bayononia tekiko bahkan fokunya fefu ratonia tekiko tetapi mita dunia lete boleh bawa melos masih lo lagi so kena bahata dia musuh itu dunia apa yang terjadi ifau lo lagi kali lipat apakah kebaik itu mana tolak tetapi dengan catatan kata doda dengan sabar ita tetap musuh itu berkerubalan mehana bazura matai ufaza dura walu ayat 30 beiwa baiza fofono kami irege gamozwa betulan pada Yesus yang ibu bakal ada lagi irugi baso zangukuan masuk Yesus hawara batasnya kata doda baru sosoda istilahnya so batas kesabaran badar melo walai majin kedal hati batas ofeta paurida zamosa mi fefu abrada dania pasti dania bisa ofuna zabi anda ita ni masih bak Yesus basara Tesalonika 5:20 baik itu apapun dah tetap berdoa tok khuni fuli semangat khuni fuli noroda dunia menoya ya ama keda jonoroga basama ugu lete bula malos masih belangi dua tahat deu ba boy bau musot de deu tahat deu bau musot de deu ama ina ni masih bak Yesus bayati siwa fulu ya eu giflezana beke da duma da bakawala domua boy fatah ita boy mangar-ngar kenabuda boy tabale lo balangi dan abuda boy tabete tunafuda nabuda tetapi hasam balik lo balangi bawa na terde no beke da duma simana
bana hayobi bai bisa gigi lo lo Yesus Kristus o yang amala zolo ia melono sama kau ia tetapi selalu sokenia bana hatede selalu sokenia famuso ya de kelobalangi fe funga balada bai fuli babangan kelobalangi melo sehingga apa yang terjadi proses demi proses tola imam buka tola ijalani ma fe selesai ke visi misi semana dia bila taila negara makau ama ina sampai lalu ia keluarganya formonia bayomonia tekiko bahkan fokunya feforatonya tekiko tetapi mita dunia lete boleh bawa melos masih lokal lagi so kena bahata dia musuh itu dunia apa yang terjadi ifau lo lagi kaipan apakah tiba itu mana tolak tetapi dengan catatan itu dengan sabar itu tetap musuh itu berubah lagi mehana bazura matai ufaza dura walu ayat 30 biwa baija fofono kami irege gamozwa betul. Pada Yesus yang madang firman Tuhan bahwasanya sedetik pun le pernah ira soaya sedetik pun le pernah ira lobalangi sehingga gofa tetap sabar ita mampu ita kenia sehingga hadiah upah dari saudara dan ya ila dan tasunda da kula fauria itu saudara bazura Yakobo faza sara itu flelu mewa Yahobu nia sanaga fanandai goando nano faduhu de dunia dan nia kenia baik tema dakula fauri antu ni fabu usok aya zama masya itema dakula famorifi ni fabu so aya bazo masya so bada hazago masya berarti doji ile mawas masya so aya Risuna da aini ita mau khode la kata terlambat aini tataha da bai fatha ita klomalai aini tataha da maafefu gofa da ia dan heba pelayanan aba soalnya tera lai noni lo balai asisi so ya dai lalu lebih baga dai asisu fatha ita bai bapa dan ibu bapa na hate de mampu ita nafa boleh sama sana le mampu ita nafa toto da sama sana tawai babangan menoi wa dalam meluman hangi ube kami gehe so fabelo ube kami gehe si so formas fabelo bablos mas lo kala fabelo baba na te fabelo baba mala kami ya fabelo baba malo si soki kami ya baik na boda bahagi baba masih ya bahagi aboda boda sehingga kita ne mampu proses demi proses tahap demi tahap rasa malu selalu suka depan dan benar-benar kita dan yang difahamu sama itu so ayat Yesus Faudade, ini saudara tetap hadapi dengan sabar, hadapi dengan semangat hati, hadapi dengan semangat itu, hadapi dengan kau bah global lain. Fefu ngabalaja kau betul, kau kena babangada. Fefu usi dulu, kau kena babangada. Hena so masalah kau fadaya dah, bapa dan ibu, bayi usi syait kena dah. Hana dah ubed maduma, so sama listasi. No prata ile mungkin gefa, hana gefa ando. He yang amal fasuni dano. Bahai yang amal bade segala macam deu. Le pernah ahondo. Hawa le ahondo ande. Melite ifa amui kuna indana le tampung yaw ba gefa ando. Tapi gefa tadi langsung pasti pembuangan yang kecil. Ina fefu ngamal di dana ji masuk pasti keluar. Sehingga nala keluar pasti dana le tampung fefu dana tolak ahondo. Artinya aku dah goi fefu ngamal ada berita tampung ma fefu. Tolak ahondo kita. Tolak tekipo kita. Aina nanti baita taha tato ukhnya. Fefu ngabalo jile shoki baita tapo. Baita always bakabada deda tetapi sasibo oma fefu ta. Baita ngerege sheiku. Baita fundege o ngerege. Sehingga dari tola teki koita tola ahun. Sehingga tola ifu barakada dani ba makau. Fanghala ifu bertai khada. Tola inau khada dania ya soge mamalo jile shoki ber sanu emosi dari lefan hatu saya. Ada di ama ina ni masih bak Yesus. Fefu ngawale no de deda. Fefu ngawale ba urida data to ufoda niam. Enak benar-benar kita selalu musuh de deda. He bisa caranya harus membana hatu. Bana hatu de bisa to khrobalai bukai kenia papangan. Sehingga pasti ifawuswai. Badoji niha sile moroi. Sile mamoholi babangada. Isenda ba auri. Isenda da kula ba morifi ada. Setelah Yesus ayah Yesus baza mamasya ya yado. Nitana badede surah Yakobo pasal 5 ayat 3 imane taromelo balangi. Bayangi goi bami bologa de demi mi balobaloi mi aro de nuasa hate waso so ayande yado mangade itu. Sawa gele daromaliu ama wa Yesus bayanda aga ira inoni banwao
pabe ke mabawa bele baba na tede ina bi fatahin daga e bana mangara o ya noro dede ma samba de matoro funau ina wa beno roi hova noro mo ande isa lo bala ngima padu de ma mina wa le o rei ami founder op gemi ire gi ya mo dan roroga daga ma fefu ya sana ona daga baba mati ya so tede daga ya sanema daga da kula fauri ande bakos au yesu badilo malahi aman mangana badilo yesu keriso baba de dia ni yadu yahobu